Gracias, Andrés. Muchas gracias, Juan Pablo, muchas gracias a ti por estar aquí esta noche también. Y bienvenidos a todos y a todas. Os presento a Guti, que probablemente la mayoría de vosotros ya lo conocéis. Guti Molins Marín, nacido en 1957 en Puerto Real. A los 18 años se graduó en el Colegio María Auxiliadora y a los 18 años funda el Grupo de Parapsicología de Puerto Real. A los 18 años, en 1975. Aficionado a la música New Wave, cinturón negro de Aikido, maestro de Reiki y durante muchos años empleado de banca hasta el año 2012, en que se jubila y comienza su andadura literaria, o como mínimo se pone de manifiesto su vertiente literaria. Presenta, dirige y el programa Oasis de Luz, Poesía, Música y algo más en el grupo de radio y televisión de América Visión, que está radicado en Chile. Y hoy, esta noche, nos presenta su libro, El Último Romántico, que ha presentado en el mes de febrero en Miami y que ha estado presentando en América. Es uno de los muchos casos de gaditanos que hacen las Américas. Guti lo hace con cierta edad, pero bueno, es una constante en la historia de Cádiz y la historia de Andalucía. Y además es una muestra de que la literatura es una enfermedad que se lleva dentro y que por mucho que uno intente contener los síntomas, por mucho que uno intente disimular esa enfermedad, al final los síntomas se manifiestan y el enfermo cae y este es un caso evidente. Os dejo con él y lo dicho, muchas gracias. Primero, Juan Manuel. Antes que nada vamos a poner un vídeo de la gira que ha hecho por Estados Unidos Guti al principio de año, para que veáis cómo la hemos. Es un sueño estar aquí, es un sueño de poder haber venido aquí a Miami para presentar mi libro. Me llamo Guti Molins, soy de España, en concreto soy de Puerto Real, Cádiz, y voy a presentar, como dije antes, un libro donde es mi sueño a todo el mundo. Va a haber varias presentaciones de este libro para que la ciudad de Miami lo conozca. Mi poesía, pues, mi poesía la puedo catalogar como potencialmente esperanzadora. Te voy a presentar al Guti Molins, ¿se pronuncia Molins? Morín, ok, porque es catalán, de España, de Cádiz. El autor es poeta del Último Romántico. A ver, cuéntame qué piensan. ¿Por qué la gente se divorcia después de las fiestas? Por lo menos no se puede hablar de España. En España la cultura del divorcio casi, por decirlo relativamente reciente. Porque yo años, pero no es. Mucho tiempo no se vio. Exactamente. La forma de ser, gracias del español. Digamos, siempre ha sido aguantar el matrimonio, aguantar, digamos, entre comillas, los palos de ella o los palos de él. Entonces, sí, porque el matrimonio es de todo. Y bueno, mi hermano ya de igual. Claro, y las cosas van a aguantar. Claro, actualmente ella se está un poco mentalizando. Resulta que el divorcio es, por supuesto, siempre es traumático. Aún no queremos. Soy un gran sueño americano.
acabó de publicar recientemente su primer libro de poesía, tenía un hombre con una trayectoria, sobre todo en el mundo de la radio. Y este libro lleva como título El último flamante. Esta presentación de hoy, que como dije al principio, son dos libros de poesía que hemos querido dedicar específicamente al Día del Amor, el día 14, el Día de la Amistad y del Amor, del señor amigo Filipe Olivas, su primer único romántico. Y de nuestra querida amiga Mercedes Elena González, que es una cronologista parte de la Casa de Historia y Comunicación de Colegio, para que nos ayude. Realmente mi amigo Pedro es este amigo. La verdad que estoy en ¿qué es la poesía? La poesía es expresar los sentimientos dirigidos a un creador, lengua. Es un sentir, es un vivir sobre todo. Yo tuve tiempo en el corazón a la mano, con el alma en la mano, para agasajar, para subir a un cielo, a romper por algo. Si se consigue con esas palabras, como tan solo 29 palabras que me representaron, conseguiremos. Tanta falta hace en la vida, pues no se escuchaba mucho y fue muy agradable que me. Que comprendieran cuál era mi mensaje y que comprendieran realmente cuál puede ser la dimensión en la cual todos, cuando digo todos, son todos los países del mundo, podamos coger nuestras manos y eso es. Amigo fuera de él.
hace poco más de un año fue cuando Lutin me puso al corriente de sus inquietudes poéticas, y cuando hablamos del tema me di cuenta de que esa faceta de su vida la llevaba prácticamente en secreto y se encontraba aislado de los demás que aman la poesía y del resto del mundo. Le dije que para mí la poesía, por muy hermosa que ésta sea, no dice nada si no hay quien la lea. Fue entonces cuando le presenté a muchos de los que hoy son sus amigos y comparten con él su afición, o mejor dicho, su pasión por la poesía. También le hablé de la red, de sus posibilidades de dar a conocer su obra y conocer las obras de los demás y la oportunidad de entrar en el universo literario que es Internet, donde se tiene acceso a los más recónditos rincones de nuestro planeta y donde siempre se encuentra a alguien que siente tu misma pasión. Así empezó su ramo de introducción, no en la literatura, puesto que ya llevaba años escribiendo, sino en el mundillo literario local e internacional, compartiendo sus sentimientos con los demás. Enseguida captó y se adaptó a lo que habíamos hablado. Inmediatamente se planteó publicar el libro, que después de mucho tiempo de dedicación se presentó en los primeros meses del presente año en Estados Unidos, más tarde en Toledo en un congreso de poetas, y hoy lo presentamos aquí. Los poemas ya estaban escritos y la principal dificultad que entrañaba su publicación era la selección de organizar la emisión de un programa de radio, el cual dirigió y presentó a través de América Visión desde Chile, bajo el título Oasis de Luz, Poesías, Músicas y Algo Más. Y actualmente realiza la misma labor en Acrópolis Radio de México, en el programa Dos Horas de Música, Poesía y Mucha Magia. Dos veces, y a primeros de año partió para hacer las Américas, con su libro en el bolsillo. Nada más llegar encontró una editorial que le publicó el poemario y fue tal el éxito de la presentación en Miami que a partir de ese momento es requerido por emisoras de radio, televisiones y prensa escrita. Concede entrevistas, participa en tertulias y declama sus poemas en las cadenas de América Televisión, Mundo Editorial 62, El Globo Unión, Radio Nova y MNNTV de New York. El Último Romántico es una compilación de poemas de amor en el que Luti nos abre su corazón, mostrándonos sus sentimientos sin tabúes, con una sensibilidad y delicadeza que nos transportan a los tiempos en que todos alguna vez estuvimos enamorados. Y como tales, hemos estado ilusionados, algunas veces correspondidos, otras ignorados, otras con desenfreno, desencantados, a veces llenos de fidelidad, de felicidad, y las más sufriendo, porque no conozco ningún amor sin sufrimiento. Cuando la calma te atrapa. Cuando la calma te atrape y te encuentres volando entre alas, cuando la paz te mire de frente y se ilumine tu rostro, cuando en tus mejillas florezcan rosas, cuando tu corazón navegue por aguas mansas y un río de luz tu alma atraviese, cuando las palabras viajen solas, sin necesidad de ser empujadas, cuando las caricias rodadas nazcan de tus manos, cuando la sonrisa resplandezca eternamente en tus ojos, para después regalarla a las estrellas. Cuando todo sea puro y cristalino, allí estaré yo esperándote, con mi corazón abierto y mis brazos extendidos, esperando tu respuesta. Y bienvenidos y bienvenidas a este evento. Fijaros, tan importante para mí, porque a pesar de que he recorrido mucho mundo, como se suele decir,
No hay nada como poder hacerlo en mi tierra, en mi pueblo, en Puerto Real. Eso es algo que yo soñé muchas veces hacerlo. Y por fin hoy puedo estar orgulloso de todos vosotros, de mi pueblo, porque la verdad, estáis aquí, hay muchísimas personas, y eso lo llevaré siempre en el corazón. Muchísimas gracias. Y yo espero que este libro os guste y que podáis, si es posible, con la lectura, llevar vosotros al cielo mismo, porque esa fue mi intención de escribirlo, que conozcamos al amor. El amor es algo fundamental en la vida del ser humano. Por desgracia, actualmente es muy complicado que el mundo se una en torno a este sentimiento tan profundo, privando otras cuestiones muy desagradables, pero no sé por qué tienen la más fuerza. Una fuerza a priori, pero en el fondo yo creo que vamos a triunfar. El hombre, la mujer, el ser humano va a salir airoso de esta prueba que nos están poniendo, y poquito a poco yo pienso que lo vamos a conseguir. El amor debe unir a todas las personas del mundo, y yo espero y sueño que así sea. Gracias. Lo que es la portada, el diseño de la portada, está efectuado por Manuel Jesús Rosendo Almovera, de aquí, de Puerto Real. Esta persona ha trabajado mucho conmigo en cuanto a un poco a la estructura del libro, y también ha trabajado conmigo en la radio en el sentido de poner a punto el sonido, los problemas que he ido sabiendo. Siempre ha estado y está con esta labor, de gran persona, entre otras cosas. Por lo tanto, me agradezco muchísimas gracias. Te lo agradezco en la presentación. Hay un poema que un poco distingue o sobresale a o engloba donde ese sentimiento a los demás. Lo he titulado La gramática del amor. Dice así: aunque mi alma sepa que me quieres, mis sentidos lloran por escuchar en tu boca la gramática del amor. Te quiero. En ella se distingue el verbo excepcional, el predicado perfecto, el verbo preciso y la magia desbordada que inunda todo lo que soy. Un poema que escribí en el primer libro y que también resume un poco todo ese sentimiento que le pongo a la persona. Me preguntaron una vez, precisamente en Manhattan, en Nueva York, si este libro es autobiográfico. Por supuesto, le dije que no. No estoy reflejando mi vida totalmente, aunque los sentimientos sean míos, aunque lo escriba yo, realmente yo lo que quiero es un poco recoger todo lo que hay en el mundo, esos sentimientos que todos tenemos a flor de piel, y entonces encauzar hacia el cargo y hablar de lo que se quiere. Si por soñarte contenga, me imponga, si hablarte prohibido esté, si por esperarte señalado me sienta, si al roce de tu pelo delito sea, si por el peso de tus labios perpetua me caiga, si por ser tú, mi amor, espantado quedo, desde este mismo segundo me convierto en convicto que solo Dios juzga mis actos. Siento que mi alma se desborda por mi cuerpo, reclamándote. Quiero esta noche tener en mis manos toda tu poesía, recorrer las estrellas y en cada una de ellas depositar un beso en mis labios para cuando las enciendas
vaya besando los tuyos, llenos de amor. Esta madrugada la percibo distinta. Se conjuga en unísono el verbo desear y el verbo amar. Mis sentidos, antes inertes y vacíos, se han llenado de miles de universos, repletos de armonía y calor. Tus recuerdos cada vez se acercan más a mi alma, y ahora me sumbro tus ojos encendidos, bajo el firmamento infinito. Tu cuerpo vestido de miles de luceros ilumina mi habitación, y tu ausencia se balancea en mi mente, extrañándote hasta la intensidad. Gracias. Dice así. Búscame donde el cielo se une con el mar, allá en el infinito, en los límites de tus sueños, donde se confunde la realidad con lo mágico, en los flecos de tu piel, tan suave y perfumada, en el azul del cielo, donde las nubes juegan. Búscame en la poesía, en la música de Cortázar, donde la brisa de sus manos inunda nuestros corazones. Búscame en la energía que dan unas manos llenas de calor y fuerza. Búscame al lado de unas alas puras que nos hacen volar, soñando con vernos algún día. En los deseos, en las miradas, en los besos, con tus ojos cerrados recreando nuestras vidas. En mis manos, en mis perdones, en mis culpas, en mis temores. Búscame más allá de esta vida. Búscame en los corazones que se aman, en las almas que viven eternamente. En el suave susurro de un suspiro, en el leve roce angelical, en tu pelo mientras duermes. Búscame en tu amor, en los mensajes que tus manos guardan, en las caricias, en los bellos de punta cuando te estremeces. Búscame las estrellas que un día nos llevaron a poner los anillos de compromiso ante Dios. Búscame por todos los rincones del universo. Búscame entre los hombres y también entre ángeles. Sé que algún día me encontrarás y entonces tu corazón dejará de buscar. Ahora no sabes realmente quién soy, pero mientras tú en tu búsqueda, yo estaré aquí, delante de ti, dándote todo lo que llevo dentro, ofreciéndote mis manos, mi corazón y mi alma, hasta que te des cuenta de que realmente eras a mí a quien buscabas, y yo el que no te encontraba. Puede llorar el mar tranquilo, con lágrimas de sal, el cielo quebrado con lágrimas de lluvia, el río embravecido con lágrimas de barro. Pueden llorar las montañas nevadas con lágrimas de hierros, los ángeles mensajeros con lágrimas de ternura, las estrellas del firmamento con lágrimas de luz. Pueden llorar los niños duros con lágrimas de inocencia, los niños silvestres con lágrimas de nectares, la luna suspendida con lágrimas de misterio. Pueden llorar los afligidos con lágrimas de impotencia, los enamorados con lágrimas de pasión. Pero ¿por qué no puedo llorar yo? ¿Por qué mi alma no puede desbordarse con lágrimas de sal, lluvia, barro, hierro, ternura, luz, inocencia, de néctares y misterios, de impotencia y pasión? Todo en mí está vacío, inerte, suspendido. No tengo ninguna sensación de vivencias en mi interior. Si mi alma necesita desahogo, ¿cómo podría hacerlo?
No quiero quedarme con todo este dolor que me quema por dentro. Ya sé. Hablaré con el mar, los ríos y montañas. Hablaré con los ángeles, las estrellas y los niños. Con los indios, la luna, los afligidos y los enamorados. Para que me presten sus lágrimas y con ellas sobrevolar mis males revueltos y ausentes para analizar en otras aguas en calma, donde aborde la fragata de mi vida, que me llevará a cruzar el resto de mi existencia por lugares llenos de luz y armonía y donde las lágrimas no hagan falta ya para poder sobrevivir en este mundo alterado y estéril. Quiero volar con tus alas, o quiero abrazarte con tus alas. Todos, todas, cuando una vez nos hemos levantado y sentimos un sentimiento tan fuerte y refrenable hacia la otra persona a la que queremos, tan grande, digo, tan fuerte, que lo abraza, que lo besa, que lo mira a los ojos. Ese sentimiento para mí es el mágico. Y por eso, perdón, un día hice este cuento. Quiero abrazarte con mis alas. En este cuento también llevo ese amor delante de Dios para darle las gracias. Fijaros, mi amor, abrázame. Hoy tengo ganas de volar juntos. Quiero volver de mis alas y cuando oigas el ritmo de mi corazón, acompásalo con el tuyo. Cuando respiremos los dos por tu boca, cuando nuestros ojos tan solo sean capaces de ver por los tuyos, cuando sientas que nuestros cuerpos se han fundido en uno solo, dame un beso en mis labios para saber que estamos preparados para comenzar nuestro viaje. Cierra los ojos y déjate llevar. Nos alzamos suavemente, ya nuestros pies no tocan el suelo, ya nuestras almas navegan libres. Somos ahora dos seres alados. Nuestros sentidos se han cerrado al mundo terrenal y se han abierto al mundo, a nuestro mundo místico y mágico. Los cielos primaverales viajan a nuestro alrededor. El rumor del mar nos parece ya lejanos. Siente en tu piel la grandeza de lo sobrenatural. Ahora te beso yo, porque me llenas de un amor infinito tan grande como el mar y el universo juntos. Más aún. Te llevará a conocer las verdaderas alas hechas con hilos de pureza, ternura, de grandeza y de amistad compartida. Cuando lleguemos al cielo, te pediré permiso para hablar con Dios. Me gustaría que viéramos sus ojos, donde radica toda la fuerza del amor. Cuando le vi, lo haré fijamente. Le daré las gracias por haberme dejado un día de encontrar. Si puedo, me fundiré en un abrazo con él. Le pediré bajito al oído que nos dé fuerzas para continuar caminando en nuestro sendero. Le pediré que seamos amantes eternamente. Le pediré que me ayude para que cada día sea capaz de demostrarte el inmenso amor que brota de mi alma. Nuestros amigos los ángeles tocarán hermosas melodías celestiales y bailaremos una danza sin fin donde, una vez más, nos juraremos amor eterno. Mi amor, vuela conmigo siempre. Mi amor, ámame siempre.
Mi amor, te quiero por encima del poder de Dios y de los ángeles. Nunca, nunca dejemos de abrazarnos y de envolvernos con nuestras alas prestadas. No dejemos nunca de ser como somos. Tú la verdad, yo la luz. Bebimos de nuestra fuente de aguas cristalinas y puras. Saciamos nuestra sed de amor para siempre. Nos sumergimos en mundos llenos de luz que aún perduran. Nuestros cuerpos estallaron y mil y una emociones nos extasiaron. Nuestras almas quedaron selladas por la alianza de la eternidad proclamada. Los cielos eran nuestros y una a una todas las estrellas, el universo, los atardeceres, los mares, la luna, las rosas rojas y nuestros versos. Nuestros cuerpos se anhelaban cuando encadenábamos nuestras bocas y los labios se abrían porque se amaban y se mostraban fuertes como rocas. Seguimos caminando con nuestros amigos sagrados y Dios nos sigue llevando de su mano. Tenemos todo lo soñado y nos rociamos con nuestro amor nuevo y anunciado. Hoy tan solo deseo vestir nuestro amor de amor. Hoy dejaremos caer en una silla con inocencia nuestra divinidad y exaltar calor y toda nuestra gran magnificencia. Nos despojaremos de todo signo de luminiscencia elevado al más alto altruismo lleno de color. Vaciaremos los bolsillos de estrellas, luna y soles y dejaremos que sigan su propio curso. Secaremos nuestros ojos de tantos mares y colores y dejemos que las gaviotas vuelen con sus recursos. Ya no soñaremos con esos lugares de ensueño donde se expandían nuestras mieles. Ya todo el universo quedó intacto, sin dueño, sin nuestras intervenciones fieles. Ahora todo quedó suspendido, flotando en la quietud de lo imprevisible. Ahora quedó nuestro amor desnudo, resurgido, sin aditivos ni intervenciones visibles. Estamos tú y yo solos. Nada nos rodea ni acapara, nada nos envuelve y nos elevan a ese misticismo que hacían que nuestras almas volaran por encima de nuestras aulas llenas de purismo. Dame tu mano, sin adornos, sin luces celestiales, que voy a vestir nuestro amor de amor, sin auroras boreales ni un mundo lleno de fulgor. Cubriremos nuestros cuerpos con tan solo cuatro palabras llenas de verdad pura, que sirvan para que nuestro pecilo desborde toda su dulzura. Con ellas descubriremos el significado de su poder absoluto y dignificado. Dejemos que toda la esencia del amor se derrame por el espacio que impregne cada rincón para que su fuerza quite el disfraz sin temor a esta presuntuosa vida que nos sirve de bastón. Y así, poco a poco, la humanidad irá anhelando el auténtico sentido de la verdad. Es la única forma de que nuestro espíritu crezca en la visión de nuestro futuro lleno de luz. Lo conseguiremos para que nuestros cuerpos florezcan cubiertos con cuatro palabras a contraluz. Hoy vestiremos al amor con nuestro amor. Mi amigo Luis Molins, titulado Mi Identidad. Siempre quise ser para ti. Perdón. Siempre quise ser parte de ti. Siempre quise compartir la equidad de nuestras almas. Siempre intenté vivir mi vida con la medida de tu personalidad. Impregné mi forma de ser con tus conductas. Tus gustos se fueron adueñando de mí. Tus gestos, tu forma de mirar y hablar, fueron mis maestros y aprendí de ellos.
también fueron míos tus sueños, tus ilusiones y fantasías. Quedé absorbido por ti, por eso perdí mi propia identidad. Ahora no sé quién soy en realidad. No sé si mis sueños me pertenecen o si mi vida es realmente mía. O quizás un día también te la entregué. ¿Es correcto entregar todo lo que soy y no quedarme con nada? Está bien, un día te di todo mi ser y quedé vacío de lo que fui. Tan solo te pido que lo cuides con mucho amor, porque si un día decides abandonarme, ¿qué me quedará? ¿A dónde podré ir? ¿Qué podría dar a los demás de mí? Sería tan solo una ráfaga de humo, un espejismo sin una realidad palpable. Sería tan solo un recuerdo en el tiempo. ¿Es correcto entregar todo lo que soy y no quedarme con nada? Hay uno de los poemas que utilizo en el libro, que él titula El beso de buenas noches. Perdona, mi amor, si al leerlo te diera el beso de buenas noches. Tan solo fue mi cansancio. Quedé dormido como duermen los niños. Perdona, mi amor, si ayer no besara tus labios. Tan solo fue que mis fuerzas me abandonaron. Perdona, mi amor, si ayer no rezara a tus ojos. Tan solo fue que mi boca yacía en la quietud vacía. Perdona, mi amor, si ayer no entibiara tus manos. Tan solo fue que la noche me venció y dominó. No pienses que mi pasión se difuminó por el aire estéril del amor y disuelta en vasijas de barro selladas por la decadencia. Tan solo me dormí por el cansancio. Hoy es un nuevo día y el sol cargará de energía mi corazón. Esta noche, mi amor, te haré el amor sin perdón ni compasión. Entonces te diré, mirándote a los ojos, buenas noches, mi amor.